찾아 kisah misalnya tungku nini anani bagi kok tairo kai tija kisah misalnya tungku sana jorano no sano asukano ani nung tam jok sidi nugo nini ang bo mokolosan mari khulai di pui to ani kano bo ham jakma tongo ani kao bo khulai di pui to ani kano bo ham jakma tongo ani kao bo Kurwi ketal boro pirsanani chumui kurwi kewa tui bahai kewanani nokha kurwi keta boro pirsanani chumui kurwi kewa tui bahai kewanani tui muk kurwi ke bahai tui sabayor nani nang kurwi ke bahai tong nani asukano ani nung tam jok sidi nugo nini angbo mokolosan mari khulai di to ani khano bo ham jakma tongo ani khao bo khulai di kurvi hai chongi na keno no kani songi ru kano no achuktai kani koto maku chaja kisah misalnya tongko nini ani bagi kok tairo kai tija kisah misalnya tongko sana jorano no sano asukano ani nung tam jok sidi nugo nini ang bo mokolosan mari khulai di poi to ani kano bo ham jakma tongo ani kao bo khulai di poi to ani kano bo ham jakma tongo ani kao bo khulai yo pui to nini kano bo ham jakma